Vawlei tuanbia zoh tikah Tiglath Pileser le a fapa Shalmaneser hruainak in chaklei Israel timi kha an rak ramh hna i an rak ṭhio dih hna. Chaklei Israel cu a tuanbia kan chim si ahcun Pathian bia i tlaih loin anmah tein biaknak zong kha biaknak center zong an i ser i cu bantuk cun phung le lam zong an i ser i zeitiang dah a chuah tiah cun Ahaz siangpahrang pa nih cun kha sui cawfa bak cu dawkaw a ser i hihi Egypt in a kan chuahpitu kan Pathian kha a si tiah siasel an pek. Hi chaklei a hmanthlak cu cu bantuk a sining pi in cun zeitindah a nunnak cu a si ve tiah cun a dong i a tuanbia a tlau bik. Asinain thlanglei zong cu chaklei bantukin fak ngaingai in saltannak an tong ko nain zeitindah thlanglei cu chaklei bantukin an tuanbia a tlau ve lo. An tuanbia kha zumhnak in zeitindah an pe ti hi ruat ruahṭi dingin sawm kan duhmi sawm kan duh ko hna. I chaklei Israel cu Assyria atu ka chimmi Tiglath-Pileser le Shalmaneser kan timi hi Assyria siangpahrang an si. Anmah nih cun heh ti an rak ram an rak hruai hna. Anmah din a changtu Sennacherib zong nih hin Jerusalem hauka deng tiang kha a ralkap an rak phan nain siangpahrang cauk pahnihnak dal 19 cang 30 le cang nganak ahcun Pathian vancungmi nih khan Assyria ralkap cu minung tingkhat le thong 85 le thong nga a thah hna caah Sennacherib cu a kir ṭhan ti kha kan hmuh. I hi an tuanbia kong hin Hezekiah nih minung aa bochan caah Egypt aa bochan caah hin Isaiah nih a rak mawhchiat le Hezekiah nih cu Assyria pennak pin an luat khawhnak ding caah heh tiah Egypt kha a rak i bochannak kha kan hun hmuh ṭhanmi a si. Assyria cu Babylon nih BC 689 a rak tei cang ko nain BC 625 ah Babylon cu Nebuchadnezzar hruainak in Assyria kut in an rak luat i cu Nebuchadnezzar i a fapa cu Nebuchadnezzar tiah kan Bible ca i kan theih lengmang mi pa khi a si. Cu Nebuchadnezzar chan in Babylon pennak cu a hung lian thluahmah i a ṭhawng i a pennak cu cu Middle East kan timi kha lio vawlei vawlei pumpi a laifang minung tam deuh umnak kha vawleipi a uktu ah an rak i chuah ning kan hun hmuh khawhmi a si. I a voikhatnak saltlaihnak hi zeidah a si cu Assyria le Babylon uknak an van i ṭhialkam an i van thlen transition period kan ti lai cu a van i thlen nawn karlak caan ah hin ahodah a rak i hrolh cu Egypt Egypt nih Judah mi hi an rak uk hna. Mah ca cun Pharaoh Necho timi pa hi Judah mi cu a rak uk hna tikah cu ahcun zeitindah amah nih cun a tuah tiah cun Josiah chan a hung dih i a thih hnu ah hin a fapa Jehoahaz nih hin a hun chan. I cu Jehoahaz cu Egypt nih an rak tuk hna i an tlaih hna i sal ah an kalpi hna. Cucu a voikhatnak sal, sal tlaihnak kan timi aa thawk ning a si. BC 597 a kum hi cu cauk ṭialtu pakhat le pakhat zong khi pakhat pahnih khi cu aa lo tawn lo, aa dang tawn i cucu a poi tuk lem lo tiah ka ruah i Egypt sal tlaihnak ah hin Jehoahaz timi pa an siangpahrang cu an kalpi tikah a fapa Eliakim timi a fapa a upa sorry amah Jehoahaz i a upa kha siangpahrang ah Egypt nih cun a ser. Egypt nih a ser tikah hin Israel mi hna cu Judah mi hna cu Pathian a zummi an si tikah a thluak in zeitindah a tuah ti cun Eliakim timi min cu a let a let i Jehoiakim tiah a min a thlen. Zeiruangah cucu a min a thlen tiah cun Bawipa nih hi pa hi uktu ah nawlngeitu ah a cawi Bawipa nih a chiahmi Bawipa nih a sermi bawi ah a sermi a si timi min chuankan in a min cu a thlen. Hi vawleicung tuanbia kan theih tuk ko. Alan an thlen hmanh ah khin sullam nei cu mu. Min an thlen timi sullam a neihnak kha ka langhter duhmi a si. I Faro Neko nih cun cu bantuk cun a mi hna uk khawh deuhnak dingah biaknak kha a rak hman. Egypt nih Israel mi, Judah mi uk khawhnak dingah biaknak holh kha a rak hman i tuzingka zongah Hitler nih a hman tiah ka timi kha ka van char duhmi zong van nolh ṭhan ding law. I Jehoiakim nih hin siangpahrang inn a hung bawi tikah siangpahrang inn tual cu khi zei ka ti lai cu tlangrian hramhram hnek buin a inn tual cu a sakter hna ti kha Jeremiah dal 20 le dal 2 caang 13 in caang 19 kan rel tikah kan hung hmuh khawh. Cu tluk cun cu a van bawi ah an sermi pa kha a nunnak i thei a tlaimi a rianṭuan ning i van hmuh khawh colhmi cu anmah minung a si tinak khi si ko. Anmah minung a si i cu anmah minung a simi nih cun amah a bawi a lal khawhnak dingah amah umnak inn cu Israel Judah mi hna tlangrian hnekchom buin hramhram in heh tiah a ṭuanter hna ti kha Cathiang ah kan hmuhmi a si. Jeremiah nih cu kong cu a chim tikah hin Pathian a ṭihzah lo ti khi a langhter duhmi si. Cu dih hnuah Judah mi cu lawkih biaknak ah a pialpi hna. Cucu Jeremiah dal 7 caang 18 in caang 20 tiang kan rel tikah hin kan hmuh khawh i kan hun rel ta hmanh lai. Jeremiah dal 7 keimah nih ka van rel ko lai. Caang 18 in caang 20 tiang. Ngakchia nih thing kha an khomh, an pale nih mei an kau i nu nih changvut cet, annih nih vancung khuazing nu caah changreu thlum an ser. Cun thlet thawinak kha pathian dang hna sinah an pekchanh. Hi vialte hi keimah thinhunter awk caah an tuahmi a si. Sihmanhsehlaw a thin an huntertu cu keimah ka si maw tiah Bawipa nih a ti. Si hlah, anmah tu kha an si deuh. Ningzahnak in anmah le anmah aa khuhmi hna kha an si. A ti. Hi zawn an Pathian biaceihnak ti hi Bible caan ah kan chim tikah khin nawng a hman ti si. Pathian thinhunnak a hman tik zongah nawng Pathian nih amah lei kap i a tuahmi ti si loin minung nih kanmah tuahmi ruang i a theipar kan zunmi khi kanmah kut in kanmah nih kan tuhmi kan zunmi bantuk hin Bible ca nih a chim. Cucaah atu i a van chimmi zawn kha hihi keimah cungah a thinhunter tu keimah sima anmah anmah tu kha ningzahter hna anmah anmah cung tu i a cangmi thil a si ti khe tika zawn ah van langhter chap ka duhmi a si. Zeitluk in dah Pathian dang hna Ezekiel dal riatnak ahcun siasal bak kha kaw an biakinn chung an hunh cu. Hi cu bantuk minung an si. An tuanbia van rel ah Pathian nih a thah hna lo cu an van ṭha ti ding te khi kan rel nain kan philh lo dingmi cu kan nih ta an nih nak kan ṭha deuh hlei maw ti a si. Pathian nih cu kan lungthin a hmuh dih caah an nih nak kan ṭha deuh maw kan ṭha deuh hlei bak lai lo. Ka ṭha deuh tiah aa chim ngam ding dirhmun khi Dawhman lo James cauk chungah cun nawlbia vialte lakah pakhat te a buar zong ah khan Pathian nawlbia a buar a si a luat hlei lo ti kha James cauk chungah khan a chim ṭhiam. Ahohmanh hi hmanthlakpi hi kan sining a kan hmuhtertu a si ve maw? Kan i hmu kho ve maw? Pathian sunparnak nih a ceuh hna tikah cu bantuk sining vialte cu profet hmang in an phuan tikah an sining i hmuh khawhnak ding an chim tikah hin kha lio i an vawlei uknak geopolitics kan timi vawlei pawngkam an vawlei an uknak an cozah kha vialte ha a tlai dih. Tuzing ka zong a tawmpal ka chim kha. Hitler nih cun biaknak dang cu a dang te va chia ko zeihmanh va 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 koih hlah u timi kha Hitler i a rak hmanmi si. Kannih nih kan zumhmi cu zei si? Khoika kan umnak paoh kha kan pum hmanh cu thlarau biakinn kan si tiah kan zumh. Kan i cawnpiakmi le kan tuahsernak vialte zong hi Pathian a duhmi le a lawmhmi thil kha zeitin kan tuah lai timi a zummi kan si caah hin cu bantuk thil te zong cu vawlei uktu le vawlei thil i a cangmi ah hin kan thleidan thiam ding kha a biapi ngaingai. Cucaah cun dakaw Bonhoeffer timi pa nih khan Pathian vel hi thil man fawi tuk ah kan ruat sual maw ti a chim tikah khan kha lio chan tuanbia cu zeidah a si? Hitler nih Khrihfabu a rak i hman tikah khan Pathian vel hi man fawi tuk in nan chia sual maw ti a rak zuamcawhmi hna kha a si. Lawki biaknak, siasal biaknak ah an kir i Jeremiah nih cun ralrin a pek len hna. Pathian biaceihnak nan huah sual lai ti tiang i a rak chimnak kha an a background a hnulei tuanbia aa pehtlaih dih caah khan cucu kan van huh khawhmi a si. Babylon nih Egypt cu a hun tei tikah Babylon nih cun Palestine ram vialte cu a lak dih i Judah zong a lak i Jehoiakim nih Babylon cu amah uktu ah a cohlan. Asinain Egypt bochan in a rak doh i cutikah Nebuchadnezzar nih cun a thin a phawh ngaingai i a va kal hnawh i Judah cu Jerusalem ah a va tuk i Jehoiakim zong a thi. Jehoiakim a van thih ah khan a fapa Jehoiachin nih a hun chang i Jehoiachin timi cu caan tawi te lawng siangpahrang a ṭuan manh i cu an tlaih hna lio tan ahcun Ezekiel zong hi an kalpimi kha a si. Cucu a voikhatnak sal tlaihnak a si. A voihnihnak sal tlaihnak cu zeitindah a can tiah cun Jehoiachin an tlaih hnuah Babylon cozah nih khan Jehoiachin a pu Mattaniah timi pa kha uktu siangpahrang ah an van ser i Nebuchadnezzar nih cun Mattaniah cu Egypt i Pharaoh Neko bantuk thluak khan Mattaniah timi cu a min a thlen i Zedekiah tiah a min a thlen. A min sullam hi Pathian nih hi thil a tuahmi hi a ding. Pathian nih nan cung i a tluntermi hi a ding. Pathian nih sal ah an kaltermi hna hi a ding timi min chuan khan in Nebuchadnezzar nih cun an siangpahrang cu a min a thlen. Zedekiah nih cun a thli tein a hnu ah khan Babylon dohnak kha khua a khang ṭhiamṭhiam i cu lio caan ah cun ke thil phunphun an rak ton i anmah do Nebuchadnezzar doh ṭhannak ding khua an rak khan ah hin Nebuchadnezzar nih a theih hna tikah Jerusalem le an biakinnpi he Nebuchadnezzar a rak hrawh dih i cucu a voihnihnak cu tan ahcun mi tampi kha sal ah a tlaih i a kalpi hna. Cucu a voihnihnak sal tlaihnak kan timi a si. Cu lio caan sal an tlaih lio ahcun catialtu pakhat nih a langhtermi cu Zedekiah an siangpahrang pa bak hi a fapale vialte cu Nebuchadnezzar le a fapa a ralkap hna nih amah hmuh hngan bak ah an thah hna lio kha Zedekiah cu an zohter ti si. Cu bantuk tuahtonak vialte Isaiah chungah khin Nebuchadnezzar kong ah Pathian nih zeitindah prophet bia prophet kha bia a pek te cun Babylon Nebuchadnezzar nangmah le nangmah cu Pathian ah naa chia timi bia kha a hman. Cu bantuk an hnulei tuanbia thil sining kha ka van langhter bikmi si. I cutikah cun an mifim, an hruaitu, an cathiam vialte kha sal ah an kalpi dih hna i a si a fak taktak i khuatlang ah zatlang ah bochan awk a tlak ti lomi minung lawng kha an nganh hna. Cucu a voihnihnak an dirhmun si. Zeitluk in dah an hnabei a dongh lai? Cu bantuk boruk lio caan ah Ezekiel nih hin prophet bia a chimmi hi ṭial dawh, ṭial hram thok dawh a si ti hi an kan chimmi a si. Cu dih hnu ah cun Nebuchadnezzar nih cun a voihnihnak sal cu a tlai a kalpi dih hna tikah an hruaitu kha anmah Judah mi chung lawng in chia ti lo in an cungah governor timi a chiah. Cu governor kan timi cu itu India, Mizoram he khin aa lo ngai. Mizoram cozah cungah khin anmah bahu in center in nawlngeitu minung pakhat an chiah. Governor an ti ve. India ram khi mu. Mizoram cozah nih khua a khanmi vialte khi a hna a tlak lo cun cu pa nih cun hrawhnak nawl a nei. Cu bantuk phun cu anmah Judah mi cungah khan Gedaliah timi pa kha governor a ser, a chiah. Cu tikah hin Nethaniah fapa Ishmael, Ishmael timi ṭhithruainak in Gedaliah cu an rak thah. Jeremiah del 40, del 40 le del khat khi Nethaniah fapa Ishmael kong cu Gedaliah an thahnak kong cu a ṭial. Cu tikah Babylon, Babylon ral ṭih ruah khan mi tam tampi Judah mi kha Egypt ah an zaam. Egypt ah an zaam i Egypt ah cun duhsah tein an hung thang hung thang i Alexandria timi Egypt ram chung khuapi pakhat ah Judah mi cu Jewish community timi anmah miphun bu nganpi an i ser i cucu an hnu i Hebrew Bible ca an ṭialmi vialte Greek holh in an lehnak hmun Alexandria khua ah a chuah ve. Cuka cun zeidah langhter ka duh? Thil an tonmi vialte khi Pathian nih hin an caah zeitindah a ṭha lei kap ah a ser timi van hmuh khawhnak dingah an rak zamnak Alexandria khuapi kha Pathian nih hmailei an miphun zumhnak fehternak caah Greek holh in Bible ca an lehnak hmun ah a rak thimpiak hna. Cucu zei ah dah lawh ti Joseph kha khor ah thong an thlak ko nain a ule nih an serhsat ko nain hmailei tikah cun an miphun luattertu luatnak khamhtu dingah Pathian nih a rak thim, a rak thim i sal a rak kalter i thong zong a rak tlaktermi bantukin Judah mi hna an tuanbia hin annih nih an lungfian ning cu an tonmi an zamnak Alexandria khuapi zong cu Pathian nih a cathiang Greek holh in an lehnak hmun ah Pathian nih a rak thim. Cucaah cun zeidah langhter ka duh tiah cun nihin ni kan zumhnak le Judah mi hna an tuanbia an kong an zumhnak chung in khoika kan phaknak paoh ah Bawipa kan i tlaih i Bawipa bochan buin kan tonmi thil a ṭha lomi chungin Pathian nih zei thil ṭha dah a ser lai? Pathian nih cun Pathian kan i bochan ahcun hi a ṭha lomi thil kan tonmi chungin Pathian nih thil ṭha a ser ko lai ti hi kan i tlaih peng, kan i tlaihchih peng. Pathian kan i bochan ding hi a biapi ngaingai. American tuanbia zong khi kan thei dih lo nain ka zongah phungchimnak hin ka chim tawn i an rak zamnak hmun si ko cu mu. England ram nih hremnak um ruang an rak zamnak hmun a si nain cu American pi an va phak tikah hi ram ahcun Pathian bochannak in kan hrui lai timi zumhnak le biakamnak an neih caah an rampi cu a ṭhang lian chin lengmang, a ṭhang lian chin lengmang i an zamnak hmun kha sui lungvar man sung bik hmun ah aa cang. American tuanbia pakhat te hika ka chim cang cawl sile vai kan ngaih ṭhan bantuk ah cang sel. Alex de Tocqueville timi pa nih hin America nih zei ruang dah an lianhngan hnga timi kha dothlatnak a tuah. Cucu Sia William cawnpiaknak chung ta cauk chung te a ṭialmi a si. Cu pa nih cun dothlatnak a tuah i American mi hi an lianhngannak hi an rumnak si hnga maw? A hlat a an rumnak hi si dawh si lo. An fimnak si hnga maw? Ah, cucu si dawh a si lo. A donghnak ahcun pulpit biakinn a phak tikah Pathian bia an tlaihchan ning, Pathian dinnak an tlaihchan ning, Pathian dawtnak an aupi ning, Pathian biatak an aupi ning kha a hmuh tikah ee American a lianngannak cu an pulpit ah a um ee rak ti. Zeicahtiah Pathian an tlaihchan tuk tikah American mi cu an ṭha. Pathian an i bochan caah an ṭha. American mi an ṭhat caah American hi a lianngan a rak si ti kha a dothlatnak a phi a hmuh. Hi cucu an tonbia dotdot in an zamnak in cu bantuk thil Pathian nih an nunnak ah thil ṭha a chuahter khawh ko ṭung. Ni ni ta kan ni Laimi ta kan Kawlram ta kan tonmi thil chung hin Pathian nih zei bantuk thil ṭha a ser kho ve lai lo maw? Cu zumhnak he hmai kan kal ding hi a biapi tuk ko ti hi nolh ṭhan lengmang ka duh. Abraham zong kha Pathian nih a fapa a hal tikah zeitluk in dah a lungre theih lai. A ngaingai te cun a lungthin ah a fapa kha thi cang. Aa titermi si lo, tlangpar ka phan lai i tlangpar ah Pathian nih a ṭha deuhmi khua a ka khan piak lai tiah aa ruahchan caah a kalpimi si lo. A fapa kha raithawi ding bak in aa kalpi. Cu a fapa rai an thawinak Moriah tlang cu takaw Jesuh Khrih vailam an tahnak Calvary tlang khi aa khat cu. Johnny Chang timi pa nih a sermon nih mah raithawinak an kalpi lio khan thinghreu a putu kha a pa si lo e ti. A fapa Isak nih khan thinghreu a put. Calvary tlang i vailam tung a putu kha a pa si lo e, a fapa Jesuh Khrih a si ti. rai an thawi, a fapa rai an thawinak thawngin cu bantukin Pathian nih a ṭha deuhmi khua a khannak kha Abraham tuanbia kan hmuhmi a si. Maka zawn ah khan Abraham nih a tuahmi cu zeidang si lo kha a zumhnak te aa tlaihmi lawng si kha. Pathian aa bochanmi lawng tuah a tuah khawh cu. Pathian kha a fapa that ṭhan hlah tinak ding ca i aa zuam khawhmi pakhat hmanh um lo i cu bantuk cun tuah hlah tiah a tinak pakhat hmanh zong um lo. A fapa raithawi ding bak in aa thawh nain a lamthluan a kalnak khan zumhnak aa tlaih. Cu a zumhnak cu Pathian nih thluachuahnak a pek. Cu a zumhnak cu Pathian nih a ca i a ṭha deuhmi khuakhannak a ca i a ṭha deuhmi a ngan deuhmi thil a chuahter. Cu a zumh ti a khangtu deuh su. Ni ni ca kan i miphun ni ta hi kan harnak chungin Pathian tehte nung kan sinak zei sui lungvar a chuahpi kho ve lai maw? Cucu zumhnak zumhnak si ko. Cucu zumhnak. Gedaliah an thah tikah Babylon ralṭi a zammi tampi kong kan van chim i cu bantuk i an zami harnak an ton lio ah khan Obadiah Prophet Obadiah cauk khi khi lio caan ah Edom nih Israel mi Judah mi harnak an ton kha an rak i lawm. Cucaah cun Obadiah cauk chung i a chimmi cu Jerusalem a rawh ruangah aa lawm tukmi hna Edom mi cu Pathian nih dan a tat te ve hna lai ti a rak chimmi. Prophet cauk Obadiah cu tawi te si. I cucaah hika zawn te ah hin nan sinah nolh ṭhan lengmang ka duhmi cu Pathian nih hin amah aa bochanmi hna le amah a dawmi hna Rom cauk chung tikah rel kan van rel dah. Rom dal riat caang 20 le caang riatnak Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Zawn te hin mi vialte caah hin zeizong vialte a ṭha lei kam in a ser a ti lo hi. Zeidah ti kha amah a dawmi. Job hi cauk hi ka rel tikah hin khat tluk i a ton ko bu i Pathian a tlaihchan peng khawhmi tu kha ka khuaruahhar cu. A nupi hmanh nih khan Pathian cu vawlpam law hlaw cang ko ti tiang hmanh i a naihniam bik a lungthli tiang hmanh in bia a ruah ngammi a nupi nih cuti tiang cun a forh nain dakaw Job na khan Pathian a dawtnak cu zeitik hmanh a ṭhial lo cu. Cu cucu nungak tlangval i duh i uar dawtnak phun a si bak lo. Nun i thap. Cucaah zumtu hna kan nunnak kan Pathian kan dawt kan timi kan nunnak zeitluk dah kan i thap timi hi ni ni caan ah hin kan nih zong hneksaknak caan chungah kan um a si ve ko rua ti ka ruat. Hi lio caan ah Pathian na dawtnak kha Pathian na dawtnak Judah mi hna nih cu bantuk sal an tannak chung zong Pathian an dawtnak Pathian ca an i thapnak kha Pathian nih cun hika Paul bia in cun amah a dawmi hna caah zeizong vialte hi a ṭha lei kap in a ser ko. An tonmi thil cu a chia kha tuk, a ṭha lo tuk. Asinain cu an tonmi chung cun Pathian a daw i a tlaihchan tukmi hna caah cun kha an tonmi thil kha chung khan thil ṭha a tuahpiak hna, thil ṭha a merpiak hna, sersiampiak hna. Timote Kela timi pa hi amah cu thi cang. Ni kum a si kum hmasa dak a thi kha a si. Cucu mitcaw pa pakhat he bia an i ruahnak kong te khi a ṭial. I amah Timote Kela cu khi Pathian a tlaihchan ngaimi Pathian bia chimmi New York khualipi ah pastor a ṭuanmi a si. Cu mitcaw pa cu bia an i ruah tikah khan mitcaw pa cu a konglam cu zeidah a si tiah cun anih thil ṭhalo tuahnak i aa tel i thil ṭhalo a tuahnak ruangah khan titi meithal kahdohnak ruangah a mit a rak cawmi pa a si. Cu mitcaw pa nih cun a timi cu ka mit a caw nain ka lungthin mit a dei ee. Zeitluk in dah ka rak ṭhat lo i mi ka rak tuahto hna timi vialte kha Ka mit a caw nain ka lungthin bin a naih ka hmu thluahmah te. Mi hi sual ka phawt peng hna. Zei thil ka ton zong ah hin mi mi ruangah tiah sual puh le sual phawt phun rumro in kaa lak pengmi vialte ka sining ka nun kha ka hmuh ṭhan ti i ka mit cu a caw nain ka lungthin mit a dei e fiang tein ka hmuh i amah nih ti cu atu atu caan lawng hi hawikom ṭha taktak ka neih khawh caan a si tiah cu mitcaw pa nih cun Timote kela sin cun tehte a khan. Amah nih cun a ti, ka mit a caw, a poi lo. Sanain thil a sunglawi tukmi thil kha ka hmuh cang, ka hmuh cang e, ka lungthin mit a dei e, ti tiang in a rak chimmi tuanbia zong kan hmuh e. I kannih zong hi Pathian kan i sehchihnak nun nih hin Filipi chungah kan chim kha. A zumzum lawng sul a ca tem in zong hi a kan fial chihmi bak si. Hebrew chung zong kan rel kha hau leng ah ningzahnak va in ve awk ah va kal usih a kan ti kha. Hau leng nun. Jesuh Khrih nih a inmi temhinnak vialte khi Cathiang nih a kan chimh tikah minung nih kan ṭhatlonak vialte a innak hmanthlakpi a kan hmuhtertu si. Cucaah Paul nih zeitin a ti kha? Ningzahnak temhinnak hremnak ka in tikah hin Jesuh Khrih nih a inmi temhinnak bantuk Khrihfabu nih a tonmi a chambaumi kha kei ka pum nih a ton ve caah hin kaa lawm ee. Paul cawnpiaknak chungah hin kha Kolos del khat cang 24 a si. Nan ca i teminnak ka huahmi ah hin kaa lawm ko. Zeicahtiah ka pum in ka inmi teminnak ah hin Khrih nih a pum a simi Khrihfabu ca i a inmi teminnak a baumi kha ka tlinter. Zoh hmanh law, a tonmi teminnak kha dawkaw zei caah dah zei ruang dah ka ton timi a fian tik ahcun aa lawmh khawh cu aa lawm kho. Se kan farle te sinin Pathian biak Pathian hla thangṭhatnak hla kan van ngai hna lai i kan van sawm ta hna lai. Bawipa ai bochanmi vialte cu Zion tlang bantuk kan si dih lai. Zion tlang hmun khawh lo ṭhial khawh lo bantuk kan si lai. Hallelujah. Tlang hna khi ka hei chuan hna i bawmhnak khuazei in dah ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak cu Bawipa sinin a ra lai, van le vawlei sertu Bawi sinin. Ngeihmi thil zong zeihmanh ka ngei lo, ngeih lomi zong zeihmanh ka ngei lo. Jesuh Khrih chung i ka um hnu cun ka herhmi vialte ngei dih hna. Tlang hna khi ka hei chuan hna i bawmhnak khuazei in dah ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak cu Bawipa sinin a ra lai, van le vawlei sertu Bawi sinin. Khamhtu Jesuh nih hitin a chim, Ka tuu nih cun ka aw an theih, kei zong nih an aw ka thei, a ti. Bawipa hngalh kan si, Hallelujah. Tlang hna khi ka hei chuan hna i bawmhnak. I Pathian nih hin vawlei cungah i khual kan tlawnnak ah hin ingtu si ding hi a kan duhpiakmi, a kan tinhpiakmi chungah hin aa tel hrimhrimmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong nih Pathian duhnak nawl a ngaih i khamhnak a kan tuahpiaknak lamthluan ah hin cu nganfahnak cu a dawtdawt in a innak kong hi Cathiang nih fiang tein a kan chimh i Isaiah chung hrim zongah ingtu sal a kong tampi a kan chimh i ngaihchiatnak le nganfahnak kha a rak in hna tiah Isaiah dal 50 le dal thum caang thumnak ah a kan chimh. Cu a innak a lamthluan ah hin Jesuh Khrih hi kanmah ruangah a rak tuarmi lawng te a si ti hi Cathiang nih a kan chimh i cu chungah cun tukforhnak Satan nih ramcar i a tukforhnak kong zong hi Israel mi nih ramcar lamthluan i an rak tukforhnak an tei khawh lomi kha cucu Jesuh Khrih nih amah nih ni 40 le zan 40 chung tukforhnak nganfahnak a inmi kha hmanthlak in a intuarnak a kan hmuh ṭhiammi a si. Pathian fapa bak a si ko nain Pathian nawlngaih kha harnak innak chungin a thiam tiah Hebrew del nga caang riatnak ah a kan chim. Hi vialte a intuarmi vialte nih hin minung nih kan inn hnga dingmi sinak kha a kan hmuhsakmi a si. Pathian rian a ṭuan chung vialte ah Judah upa hna nih an huatnak vialte aa in. Vailam cungah oh, vawlei cungah a pa a simi Joseph zong hi amah a nun chungah hin a thi ṭheo lai ti hi tuanbia lei in an ṭialmi kan hmuh khawhmi si. Cathiang chung cu aa ṭial lo. A pa thihnak zong a tuar i kha community khuatlang i upa hna, khua upa hna remlonak, huatnak kha vialte kha a in i A pa thi nganfahnak zong a in i a hawikom ṭha Lazaru thi nganfahnak zong kha a in i vialte kha kanmah bantuk i a innak cu a intuarnak vialte nih a kan chimh duhmi cu zeitluk in dah Pathian kha aa bochan ti a si. Mathai chungah khin dakaw Bawi Jesuh Khrih nunnak kongah Pathian kha aa bochan ti hi a kan chimh cu. Bible ca ka van kawl lem ti lai lo caan rau sual lai i vailam cung a thih hlan tiang in Jesuh Khrih nunnak i Pathian a thangṭhat ning cu zeidah a si? Pathian kha aa bochan. Cu a teminnak thiam ahcun vailam cung nganfahnak hi zeitluk in dah a lungre theih ti cun ka thi sual lai, ka lungre a thei tuk hringhran ka thi sual lai ti tiang a chimnak kha kan hmuh i Gethsemane dum i thla a camnak zong kan hmuh i A thlan riput in a thi tiang a luannak kan hmuh i hi vialte a nganfahnak nih kan ca i kanmah nih kan tuar hnga dingmi nganfahnak vialte aa innak in khamhnak hi a kan serpiakmi si. Zeihmanh nganfahnak pakhat hmanh tuar loin ol tein Pathian nih hin thihnak hi chakhat te a mit a chinhter i a thawhter bantuk a si lo. Cucaah cun vawlei kan nunnak chungah zumtu kannih dihlak zong hi Pathian minung a simi Israel mi nih Pathian i tlaihchih buin khual an rak tlawnnak sal hmun kip an rak tannak ah khan nganfahnak tampi an tuar i cu nganfahnak an tuarnak vialte chungin zumhnak fek tein Pathian an i bochannak in zeidang an tuah khawhmi nakin Pathian an i bochanmi nun nih Pathian nih cun an chungin thil ṭha ngan tampi a chuahter. Israel mi nih hin vawleipi a khupthal thlen kan ti tikah Biakam Hlun Israel mi hna zumhnak nih hin anmah nih an tuah khawhmi a si lo. Pathian nih a tuahmi lawng te a si. Egypt in an luatnak zong kha anmah nih an tuahmi pakhat hmanh a um lo. Anmah nih an tuahmi pakhat hmanh um lo. Babel saltannak in an luatnak zongah anmah nih an tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Sal an tannak hmun in inn an kiar tik zongah anmah nih an tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Zeicahtiah anmah chungin an tuah khawhmi si an i porhlaw sual hnga. Pathian khamhnak luatnak an hmuh ning hi an zumhnak fekte an i tlaihnak nun kha a rak biapi tukmi si. Fek tein Pathian an i bochannak nun nih khan Pathian cu an cungah thil thar, lam thar rian a ṭuanter ti hi Israel mi hna nunnak chung zongah nihin ni kannih Khrihfabu kan ca zong hin cucu Pathian bia nih a kan sawm duhmi a si ve ko rua ti hi ka lungthin um ngai. Harnak chung hin kan i inn ṭualmal khawh a si ahcun Pathian nih thil ṭha a chuahter ko lai ti hi kan zumh fehnak a biapitnak van char van nolh ka duh. Hi cu chungah tehte an khannak khawng ah hi ka cau kan van ṭialmi ah hin miphun vialte sin i Khrih Pathian tehte nung Pathian tehte an sinak hi Cathiang kan relmi lawng ahcun keimah cu Pathian ka si ti kha an hngalh lai ti vial lawng khi aa ṭial nain vawleicung tuanbia nih Israel mi hna an hmuh ning cu an Pathian cu phundang te a si ti kha a si. Esther cauk ah siseh Nehemiah cauk hi miphun cu miphun dang te an si ti si. Khikhi a biahram an lat tikah khin Pathian an zumhnak khi rak si. Hi miphun nih an ram chung ummi miphun hna he an i lo bak lomi miphun a dang te an si timi an chim duhmi a bia i a umtuning a hei sawhmi cu Pathian aa bochanmi an si tinak si. Ezra ca kan theihmi si. Anmah nih an tuah khawhmi pakhat man um maw? Um lo. Pathian an i tlaihnak nih khan Pathian nih cun khuaruahhar in lamdang pipi in khamhnak luatnak a serpiaknak hi kan hmuhmi si. Kha lio khan an lung rak tawi si law Pathian lam kha rak zul hna hlah si law Pathian kha rak i bochan lo in um hna si law zeidah an va ton hnga ti khi ruahchih zong a biapi ngai i ni ni caan ah langhter ka duhmi cu Pathian fek tein kan i tlaihnak nih hin Pathian nih kan cungah thil ṭha a ser khawh ko. Nangmah na nunnak lila zong caan tampi ah hin kanmah kan nunnak pakhat cio zong hi zeitindah ka ṭhat khawh hnga, zeitindah ka si khawh hnga, kanmah le kan sining le kan chungkhar sining cio in kan i tah ning tampi um lai. Sinain Pathian kan i bochannak in cun Pathian nih hin zeizong vialte hi a siter khawh ko, kan ca a ṭha lei kap in a ser khawh ko. Cucu Pathian bia hmual a ngeihnak cu a si. Pathian bia cu Pathian ṭhawnnak a si tiah Cathiang nih a kan chimh. Pathian ṭhawnnak a bia kha kan nunnak ah khamhnak rian a ṭuantu si, a kan thengtu a si, a kan thiantertu a si. Cu bantuk cun kan nunnak sining dihlak a kan thlengtu a si i kan zatlang zong a thlengtu a si. Zingka zong ka chim cang, kan i Laimi kan zatlang, kan khuaruah ning, kan nunphung vialte hi Khrih thawngṭha nih dakaw a kan thlen dih tiah ni ni caan ah kan nih kan zumhmi a si. Ni ni caan ah vawlei cungah miphun tampi an um ko. Sinain hi vialte ah Khrihfa mi hna nih tehte an khaanmi Khrih thawngṭha nunzia lungput hi vawlei non ṭha a toihtu, thluachuah a petu tehte a si ko ti zong kha van nolh ṭhan ka duh. Ezekiel nih hi miphun vialte sin miphun vialte kong he pehtlai in a chim tikah atu kan chimmi vialte kha Israel mi hna kong a si. Israel mi hna zawn a si. Asinain miphun dang vialte kong i a chim tikah hin Pathian cu zomhtaih khawh a si lo ti kha a chim duhmi si. Keimah cu Pathian a thiangmi ka si ti a chim tikah hin ka min an thurhhnawmhmi hi hi ti peng hin umter khawh si lo. Phundang kan chim cun titi zaran holh kan chim Pathian hi nek khawh a si lo. Duh paoh in vawlei cungah hin Pathian hi amah hi nawl an ngei lo. Kan duh paoh kan um lai, kan duh lai, mi kan that lai, kan nawng lai, zei bantuk that lonak kan tuah lai ti a ngah lo. Vawlei hi amah vawlei a si. Cucu Ezekiel nih a kan chimh. Pathian cu zomhtaih a ngah lo. Nek a ngah lo i a caan a za ti ah Pathian nih vawleipi a siamremh, a sersiam. Cucu zei ca ruah a si? A min thianter duh ruah ah, a min upatnak caah cuticun Pathian nih rian a ṭuan ti hi Khrihfami kan zumhnak a biapi. Pathian cu minung caah a si lo, Pathian cu amah Pathian caah a si. Pathian cu amah Pathian caah a si. Amah Pathian ca a si caah amah Pathian nih a sinak a simi a thiannak kha thurhhnawmh a ngah lo. Zomhtaih a ngah lo. Micah cauk chung le Micah cauk chung ah khin aw Malakhi cauk chung ah khin Pathian nih cun thil thil ṭha a tuah ṭhat lonak cu a tuah khawh mei thil ṭha cu a tuah khawh mei kan duh paoh um ko si ti Israel mi hna nih an ruahnak hna kha um. Vawleicung mi tampi nih hin biaknak kan kawl tikhan kan kawl ning cu a zaang a dammi kha kan duh. A tluangmi kha kan duh. Pathian hi kan kong ah khin rak i thlak hlah seh ti kan duh. Cucu vawlei nih biaknak an kawl ning cu si. Asinain Khrih thawngṭha nih cun Paul nih a chimmi cu Pathian thinhunnak cu sualnak cung bang a tlung i cu a sualnak cu bia a ceih ning cu zeidah a si cu an duh ning khan a umter dih hna ti. Cu bia cu zei khi dah a hei sawh tiah cun kan duhnak minung duhnak a tlinter khi Pathian nih bia kan ceih tinak khi a sullam khi a va sawhmi si. Minung nih kan duhmi cu Pathian duh lomi kha kan i thim. Soren Kierkegaard timi pa nih hin minung ziaza le a sining taktak cu Pathian tel lo in nun kha a duh zungzal. Sanain Pathian nih cu bantuk i a kan umter tikah zei nih dah zulh? Biaceihnak nih a zulh. Cu biaceihnak kan timi cu zeidah a si? Pathian cu zomhtaih khawh a si lo i nek khawh a si lo i amah cu Pathian nih rian a ṭuan tikah thil a tuah tikah amah Pathian upatnak le amah Pathian a sinak a min thianternak a min upatnak ding caah thil a tuah ti hi Cathiang nih a kan chimh. Cucu cucaah cun zingka zong kan chim atu kan chan cu Pathian kan biak ning kha kanmah ca lawng hi siter a duhmi kan si. Kha vial lawng si ahcun cucu Cathiang nih a kan cawnpiakmi Pathian cu si lo. Amah Pathian nih amah Pathian caah amah nih a tuahmi thil vialte a khuakhan ning vialte chungah kannih hi cungnung bik ah James chungah kan chimmi a sermi vialte lakah cungnung bik i a kan sertu si. Pathian cu mawhchiat khawh, zomhtaih khawh a si lo ti hi mi vialte nih vawleicung mi vialte nih keimah taktak ka sinak kha an hngalh lai tiin vawlei kha tuanbia a remh zungzal ti hi theology umtuning ah khin cucu van langhter ṭhan ka duhmi a si. Walter Brueggemann timi pa nih hin cu bantuk Pathian kut nih hi vawlei cung tuanbia hin a um zungzal. Cu bantuk tuanbia caan ah hin super power kan timi hna hi aa hman hna i amah nih cun Cyrus zong kha vawlei remhtu ah a hman ko. Cu bantuk cun Assyria zong kha a hman ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Persia zong kha a hman ko. Babylon zong a hman bantukin Bible ca i a um lo nain British hna empire kan timi hna ni ni caan ah US kong lila a si. Kha vialte khi theology kan hei cuanh tikah Pathian nih vawlei ah amah min cu nek khawh a si lo, zomhtaih khawh a si lo tinak ca i rian a ṭuan ning a si ee tiah kan chim. Cucu Pathian a sining, a sining taktak kha kan van langhter duhmi. I maka zawn ah zeidah langhter ka duh ti cun Pathian hi biaknak biaknak program kan va tuah i kan va i lunghmuih tiang lawng in Pathian hi kan biak sual lai ti kha biahal kan duhmi hna cu si. Bai nubu kan i pe, Khrihfa upa kan i pe, khuia hla kan sa. A ṭha dih ko. Mah level lawng in Pathian kan hmuh ning le kan zumh ning le kan pehtlaih ning a si sual lo ding kha biapi ngai. Pathian kan pehtlaih ning ah kan zumhnak ah Pathian cu a kan phiawphitu lawng in kan ruah lo ding kha biapi ngai. Kanmah uar zawng phun lawng in a kan sermon i thil a kan tuah piaktu i a hmai ah khah nang cu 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 van tuah ti i fial chuk fial cho bantuk phun lawng i kan ruah lo ding biapi. Hika i a cangmi thil a thurhnawm tuk te cun Pathian nih cun a duh duh in thil kha vawleipi kha khupthal a lettu Pathian a si. Cucu Pathian biaceihnak, Pathian thinhunnak ti Bible ca i a kan chimhmi a si. Cu bantuk Pathian biaceihnak thinhunnak kan timi cu amah nih a tuah timi nakin kan tuhmi kan zun ti khi Bible ca nih a kan chimh duh deuh. Mah zawn ah tah biahal duhmi um hnga maw? Titi nanmah le nan holh pa hin nan mitku a hriau rua ka ti. Um rua lo te. Pathian sin lawnglawng in ruahchannak a um kho timi zawn te kha kan van kal hna lai i cu chungah khan kei khi ka zawn hi cu ṭial ning kha kai chim lem lo i zeicahtiah hi cu nanmah va relnak cio hi bawmtu ding caah ka ṭialmi tu si te. Judah mi nih cu bantuk an boruak an sining kan chim tikah zeidah an herh bik hnga? Inn le lo khi maw an herh bik hnga? Inn le lo an herh bik lo. Vawlei thilri an herh bik lo. An rak herh bikmi cu sining thar, nunnak thar, lungthin thar le thlarau thar kha an rak herh bik. Pathian nawl a ngai duh dingin an lungthin a thleng khotu sining thar tu kha an rak herh bikmi si. An Jerusalem a rawkmi vialte a thar in an hmuh ṭhan kha an herh bikmi si maw? A si lo. An nunnak a thar bak kha an rak herhmi si. Kan nunnak ah hin kan rawhmi kan sunghmi tampi um lai sinain mah a thar kan herh lo. Khi a thar cu na lungput a thar a si ahcun na ruah ning a thar a si ahcun na lungput nih a chit ahcun Pathian nih thluachuah an pek ding an pek khawh tukmi si. Pathian thluachuah kan timi hi lungput nih a zulhmi si cu mu. Rumnak kan timi hi lungput nih a phorh a phorh khawh lo ahcun kanmah nih kan tuar. Sining nih a tlinh i kan lungput nih a kalpi khawh lo, a torh khawh lo si ahcun kha kan hmuhmi thluachuah vialte hi kan ca kan hrawktu si. Judah mi hna nih an rak herh taktakmi cu an khuapi a thar kha si lo, an biakinn thar te a mak tukmi kha si lo, an rak herh bikmi cu lungthin thar le thlarau thar si. Pathian nawlngaihnak a duhtu ding sining thar taktak kha an rak herhmi si. A ngaite cun Jesuh Khrih vailam cung thihnak hi kan nih kan duh ning ahcun a Pathian nih hin in dot hra hrawngpi peknak ca hin Jesuh Khrih vailam cung a thihter selaw ti a duhtu zong khi kan va um sual hnga ma dak. Nain kan rak herh bikmi cu sining thar bak i kan i thlen kha a herh caah vailam cung a thih kha si. Cu sining thar bak nih cun Pathian thluachuahnak kha a phunphun a kan donter khawh vawlei cungah. Pathian nih a herh ti ahcun thluachuah hi a phunphun a kan a kan hlanh ko, a kan kenter ko. Pathian chawkengtu kan si tiah kan zumh bantuk. Kha kha kan zumh ning nih lai a relmi si. Biakinn chung lawng i Pathian kan i bochan i kan inn le lo ah kan rianṭuannak ah Pathian aa bochan lomi kan si ahcun cu kan nunnak ah aa tlak aa tlak dingmi thluachuah vial lawng kha kan pek men hnga. Thil hmete zongah zumh awk a tlakmi cu thil nganpi zongah zumh awk a tlak ko tiah Luka chungah kan chimh khi. Thil hmete cung i Pathian bochannak he zumhtlak sinak khi kha kan zumhnak nun nih khan a ṭhan tikah cun thil lian nganpi chawkengtu zongah Pathian hin a kan ser khawh ko. Cun Judah mi hna bantukin kan nih zong nih kan herh bakmi hi sining thar nunnak thar si ko. Cucu kan Bible ca holh cun hrin ṭhan si ko. Na hrin ṭhan lo si ahcun a cawn na cawn lawng cun nangmah na ri thei. Pathian thlarau nih ti le thlarau in an hrin ṭhan na herh dah kaw ti Nikodemu a chimh tikah khan khapa kha mi sawsawh a si bak lo kha. Asinain a nunnak ah a herh bikmi cu Nikodemu kha kha a sining le a status Judah mi hna lak hmanh ah Farasi hna lak hmanh ah mipi pa a si ve ko nain atu kan timi Pathian lianhngannak taktak thil donnak ding ah hin na hrin ṭhan a herh dah kaw ti kha a chim. Sining thar na herh dah kaw a ti. Cu kan herh takmi cu hika kan i Khrihfabu zong kum 40 kan tling. Kan herh bikmi hi biakinn ṭha deuh a si rua lo. Sining thar bak a cotu si hi kan herh bik ko. Cu sining thar nun nih a chitmi thluachuah cu Pathian nih a kan kenter ko lai. Cucu ni ni caan ah hin fak piin ruat ṭhan hna usih ti kha lungput Thlarau thar le lungthin thar kan timi cu lungput Pathian nih a remh duhmi Pathian nawl a ngaimi lungthin put kha a kan chimh duhmi a si ko. Tiva nung bang luang ṭi hna usih tiah Cathiang nih dal 40 le dal sri nak zawn kha tlang kan i tarmi si. Khikhi atu hi kan cauk chung ka ṭialmi khi Bible ca an rel tikah Pathian nih a thlarau in fiannak a pek cio hna i Bible ca kha a phunphun an rak hrilhfiahmi lakah Gregory the Great timi pa nih a fianter ning a si. Cu thil pakhat te kha tahchunhnak ah ka van chuahpimi khi si. Cu a chimmi ah khan kan van fiang ko kha. Biakinn timi a langhtermi cu Biakam Hlun vialte i puanthlam, biakṭheng, biakinn, Khrih pum, Thiang Thlarau biakinn, Pathian umnak hmun timi vialte a sawhkhihtu a si. Cu Pathian biakinn tiva, tiva nih a langhtermi cu nunnak cerhti, nunnak, nunnak hram taktak cu Khrih, amah Jesuh Khrih kha a si ti kha a langhter i Cu tiva cu a luan a luang a ti a luan tikah khan hika kan Bible ca kan hmuhmi cu Arabah timi kha kan hmuh. Arabah timi hi these ramcar a si. A luannak ah biakinn in a luang i ramcar ah a kal. Ramcar in rili thi ah a kal. Rili thi in Mediterranean rilipi ah aa va fonh. A thumi, a thimi, a rocarmi vialte, a luannak vialte ah nunnak vialte a si. A Bible ca umtu ning kan chim si ahcun kha biakinn in a putmi ti kha a hung luang i Arabah ramcar a phak tikah nunnak a um. Ramcar bak ah thingkung a par. Rili thi nunnak a um kho lomi nga a nung kho lomi hmun kha cu ti a luan i cu ti nih a tongh tikah a phak tikah cun cuka rili thi timi cu a nung thei a tlai. Nga tampi nga phun zakip an um. Khrihfa hmasa hna nih nga timi cu Khrihfa hmelchunhnak an hmanmi si. Kha Khrihfabu tuanbia hi kan theih a hau i Khrihfabu tuanbia hin uktu nih hin an rak tuahto ning hna a fak tuk i Khrihfa ka si ti an i cham an i chim ngam lio caan zong do um an i chim ngam lo lio caan um. Cu cu tik caan ah nga a lem te kha an i oih maw an i ken maw pakhat le pakhat an i chawnhnak hin nga te kha an i piah cu e Khrihfa ka unau a si an i theih. Mah khan zeihmanh tuah kho lo nain zeitluk in dah Pathian Pathian in a bochan ti hi Khrihfabu tuanbia kan hmuh lengmang mi si. Tertullian nih cun uktu pawl kha zeitin a rak ti hna? Rak kan hrem u, rak kan that u. Nain Khrihfabu Khrihfabu cu a karh chin lengmang lai. Nan kan hrem deuhdeuh lai i nan kan tuk nan kan thah deuhdeuh lai i a karh deuhdeuh lai. Kha vawlei cung tuanbia hi a tung tlangpi khin hei cuan usila. Bawi Jesuh Khrih cu a hnu in vawlei cung i thanchonak a chuahpitu a tam deuh hi Khrihfa mi an si. Samuh ṭhun ka vai seh thilri thiamnak pawl a chuahpitu a dotdot in vawlei cung i minung tuanbia ah khuasaknak civilization ṭha deuh ding in hmawng a thiamtu hna hi Pathian minung lawng te an si. Pathian kut nih lawng te a si. C.S. Lewis nih a rak ti cu. Khrihfa mi hi a mi kip nih a biaknak kip nih uktu kip nih hloh an rak i zuam peng ee. Muslim nih hloh an i zuam. A thi cang rua, a thi a mit cang rua an ti fatin te hi khat lei in hin al khi ngan tuk in hin a rak karh ee. Cucu kan Bible tuanbia cun Stephen an hremmi an thah kha Judah mi hna nih zeidah an i tin? Hi Khrih lam a zulmi hna hi tlau bak hna seh an ti. Tlau bak hna seh ti kha an duh. Asinain cu Stephen an hrem i Khrihfa tampi kha khuazakip ah an i ṭhek tiah Bible ca nih a chim. Khrihfabu tuanbia nih a kan chimhmi cu an i ṭhek lio ah khan vawlei cung dihlak an rak phan ti a si. Kha lio chan ah khan kan philh lo dingmi cu Kawlram cu a rak um ve rih lo cu mu. Kha lio vawlei chan le sining ah khan Thomas hna kha India ram a rak pha kho. Kan hloh khawh an ti fatin te a dang ah hin a rak karh peng. Cucu Khrihfami nih hin kan runven khawh tuk caah a si hnga maw? A si lo. Pathian taktak a si caah a si ko. Amah bantuk Pathian an um lo tiah Israel mi thawk in Khrihfabu nih siseh zumtu nih tehte a khanmi hi a hrampi a tuahtu cu Pathian a si ko. Pathian kut neh lawng te si. Cucu tiva tiva nih a sawhmi thil phun hnih a um i Jesuh Khrih le thiantertu Thiang Thlarau a si. Thiantertu Thiang Thlarau tiah hin Baibal ca chungah chim. Cucu khoika dah kan hmuh tiah cun Thessalon cakuat pahnihnak dal hnih caang 13nak. Kan Lai Baibal thiang nih a leh ning khi tlawmpal te a biafang khi Mirang holh in khin rel ka rel deuh lai i the sanctifying work of the Spirit tiah a ti. Thiantertu thlarau. Kan Lai Baibal thiang cu thlarau ṭhawnnak in tikhin a hman i hika zawn ah a biafang bak i a hmanmi cu thiantertu thlarau ti si. Hi sanctify timi biafang a hrampi cu a dang tein thimmi, a dang tein thleidanmi timi thim timi he a biafang aa khat. A thiang timi cu a dang tein a um tinak a si. Cucaah Pathian nih Khrihfabu a thianter tikah amah caah a dang tein a chiah tinak a si. Cu Thiang Thlarau cu tiva he cun Baibal ca nih hin a kan chim aa pehtonhmi a si. Cu chungah Peter cakuat pakhatnak dal khat caang hnihnak ka van rel hmanh lai. Peter cakuat pakhatnak dal khat caang hnihnak ah Jesuh Khrih kha a nawl ngaih awk le a thi in nannih cu tlengh awkah Pathian kan Pa tinhning in thim nan si i a thlarau nih miphun thiang ah an ser hna ti. Khi Mirang Bible ca ka van rel ta lai maw? Mirang holh cu ka thiam lo nain. According to the foreknowledge of God the Father, by the sanctifying work of the Spirit, to be obedient to Jesus Christ. Khrih nawl nan ngaih khawhnak ding i an thiantertu hna thlarau ti khi si. Khrih nawl nan ngaih khawhnak ding caah an thiantertu hna thlarau. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak Cathiang nih a kan chimh. Khrih nawl ngai chin lengmang dingin a kan thiantertu thlarau a si. Cucu ti he an tahchunhmi si. Kha biakinn i an luh lai i rai an thawi lai i ti an i thehmi kha Johan del sarihnak chung i deu puai an timi khi khi puan thlam puai an timi an hman tikah ti theh aa tel. Cucu nun i thianhnak Pathian nih rian a ṭuannak vialte thluachuah a relnak zong a si. Kum 40 kan tlinnak he a van i tong thiam ngai. Cu bantuk caan ah hin ti thehmi nih cu kan nun a thianter maw? A thianter lo cu. Thiang Thlarau kha a sawhmi si. Khi raithawinak nih a chim duhmi cu Pathian Thlarau kha ti can in an rak hmanmi a simi tu kha a si. Thiang Thlarau nih cun kan nun kha a thianter i Khrih nawlngai dingin a thianter chin ti hi Cathiang nih a kan chimhmi a si. Thessalon cakuat pahnihnak dal khat caang thumnak ah Paul nih timi cu nan zumhnak a ṭhan tikah hin nan i dawtnak kha a karh chin a ti, a ngan chin a ti. Zumhnak ṭhan hi dawtnak i ngan tu khi dah si cu. Kan ni Laimi hi kan zumhnak a ṭhang deuhdeuh, kan i ṭhan deuhdeuh, kan i hua deuhdeuh, kan i ṭhua deuhdeuh, kan i deng deuhdeuh. Nain Cathiang nih a chimmi cu na zumhnak a ṭhan tikah dawtnak nun kha a karh chinchin. Cucu Cathiang nih a kan chimhmi kan nun a thianter ding kha si. Thlarau nih kan chungah hin a thei a tlaitermi hna a chuahter ning kha si. Ezekiel chung zongah khan cu ti a luannak vialte ahcun thei a tlai ee. Nga phun zakip nga phun ah hin Judah mi bantukin phun khat lawng maw umter lai ci. IBC Khrihfabu zong hin nga phun pakhat lawng kan um lo. Phun tampi kan nga phun vialte caah cu ti a luangmi cu nga phun vialte caah a si. Nga phun vialte caah a sinak zong kha kan hun hmuh khawhmi a si. I Efesa dal nga caang 20 le caang ruknak a Bible ca deuh kan van rel ko lai mu. Tlawmpal ah bai Hla zong kan van ngai ṭhan hna lai i dal nga caang 20 le caang ruknak. Caang 20 le caang ka van rel. Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah a bia in a pek a ti. Ka zawn ah khin Mirang Bible ca cu ka thiam lo nak ka rel ṭhan lai mu. So that he might sanctify the church, having cleansed her with her by the washing of water with the word of God. Pathian bia he ti in thiantertu ti in a tlengh a thianter ti khi si. Pathian bia a pek a ti hi ka zon ah ka zon Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl i cu ti ti cu zei hadah a tahchunh zei hadah kalter Pathian bia. Pathian thlarau nih kan nunnak a thianter tikah Pathian bia a si. Pathian bia in a thianter ti hi ka zawn ah van chim ṭhan ka duh ko. Kan lungthin le kan pum cu ti thiang in i thianh u ti zong kha Hebru dal hra caang 20 le caang hnihnak zongah a kan chimh ṭhiam. Ka ti cu ka van rel ko lai. Caang hlei kuan ka rel lai. Cucaah ku le ka nau hna, Jesuh thihnak thawngin hmun thiang bik chungah khan luhnak nawl kan ngei cang. Cu luhnak ah cun puanzar kha a thleh i lamthar nunnak lam kha a kan hunpiak. Puanzar cu a pum kha a si. Cuhlei ah Pathian inn a zohkhenhtu tlangbawi ngan kha kan ngei fawn. Kha Pathian inn Pathian inn kan si tikah a zohkhenhtu hi kanmah kan si lo mu. Kan tlangbawi ngan Jesuh a si. Kan tlangbawi ngan Jesuh a si i kan ngei fawn. Cucaah cun lungthin tak le zumhnak fek he Pathian cu naih usih. Sual aa phrungmi kan lungthin le kan pum kha ti thiang in i thianh usih law amah cu naih usih. Cu ti thiang cu Pathian bia in i thianh usih. Pathian nawl ngai chin lengmang in a bia in kan i thianhnak kan i thianh i Pathian kha naih usih ti hi a kan chimhmi a si. Bia a kan kamtu Pathian cu zumh awk tlak a si bantukin kan i ruahchanmi cu fek tein i tlaih peng ko usih. Pakhat le pakhat kan i dawt khawh nakhnga le thil ṭha kan i tuahpiak khawh nakhnga i bawm thliahmah usih. Ti nih a kan thianh ning cu pakhat le pakhat kan i bawmh khawhnak ding a si. Pakhat le pakhat kan i dawt khawhnak ding a si. Zeitindah ti rih kha pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u sih. A cheu nih cun ngol hmanh hna selaw kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih. Pathian nih a kan thianter ning a thlarau in a kan thianter ning a si. Cucaah cun a thlarau rianṭuannak i a biapi bikmi cu dawtnak a si. Khah kannih Laimi zong kan tuanbia a tung tlangpi. Nu cu thilri ruah in ruk ruah a si. Sal cu thilri ruah in ruah a si. Khi vialte khi cozah uknak phung nih a thiantermi si lo khi. Pathian a zummi hna nih an thlenmi lawngte. America ram i sal an rak zuatmi zong kha cozah phung nih a thianh lo kha zum zumtu hna nih an thlenmi si. Zumhnak nih a thlenmi si. Pathian zumhnak nih Pathian bia nih cu bantuk i nunphung a ṭha lomi a rak thlengtu kha Pathian bia an hrilhfiah an rel ṭhan lengmang ding in an fiantermi a si. America nih sal an rak zuat lio ah khan Bible ca an i tlaih i sal an zuat. An rel an rel ṭhan i zumtu hna hmang in hihi a hmaan lo timi kha Pathian nih a fianter ṭhan. Cuticun dakaw nunphung kha nunphung hmaan lei ah a thianter chin lengmang tu kha Pathian bia an i tlaihnak an zumhnak in Pathian nih a bia in a thianh chin lengmang hna ti hi kan hun hmuhmi kan hun hmuh khawhmi a si. Hi ti kong Cathiang nih a chim tikah khin pakhat i a biapi ngaimi cu thlarau thlarau in Joel nih siseh an chim tikah thlarau toihnak an hman. Toih kan timi cu ti ca i hmanmi si. Ka thlarau ka toih hna lai timi kha ti ca in hmanmi si. Cucu ti kong he pehtlai in Ezekiel nih siseh, Joel nih siseh, Zechariah zong nih hin Pathian nih hmailei ah a thlarau a toih hna lai ti hi a rak chim cangmi si ti zong kha van langhter ka duh i tucaan cu hlasa tu kan van sawmnak caan si lai. si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar kho lo tiangin tukfar na kan in ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak lungre thei vansan nak phunkip le a caan caan ahcun takpum dam lonak in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah chia le ti le cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si caah voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cincik in a kan hruai sualnak thong ah kan tla tawn. Leicung ngei le chia chaw le va takpum sanuamnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo. Hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le ti le cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Amen. Bawipa nih thluak in chuahpiak seh. Na lawm tuk hringhran. Caan di deng ko. Chun nitlak ṭhut cu har ngai zeitin dah an tuah pi hna lai ti zong ka thiam ve lo. Exercise van tuah ding phun hna zong ka thiam sai lo. I kan ṭhut hna har tuk maw? Dir hna kan van dir ta lai maw? Vai van i samnak ah van dir ta ko hna selaw. Thut lawng te. Mani sam ko nan mah duh ning cio. Cun nitlak bia ngaih cu a har tuk ti khi bai nan nan zawn kan ruah tuk ko hna. I chim caan kha dih ve lo tikah cun kha kan kan zapi kan ṭhin hna lai. Ezekiel dal 40 le dal sarihnak chung i tanglei kan rel tikah caang 12nak ah cu cu tiva a kam hnih ahcun rawl ca i a ṭhami thingkung vialte kha an um lai. An hnah cu a uai lai lo i an thei cu dongh ti a um lai lo ti kha i theitlai kong zong kha a van kan chimh ti. Hi zawn te hi van char le van chap ka duh ko. Cun thianternak kong tunai kan van chim tikah khin vei kan pawngkam ah cawnpiaknak pakhat ummi cu thlarau nih mah hngal loin mah hngal lo i kan van ummi a kan tuah tikah khin kan nun a thianter ti kha an chim tawnmi a si. Tahchunhnak ah khi mah hngal lo pi kan van um maw bia tam tuk va chim zong kha a va dawh lo i sanain cu bantuk thianternak phun cu Bible ca a um lo. Kan Bible ca hin thlarau nih kan nun a thianter tikah mah hngal lo um phun cun a kan tuah rua lo ti khi kei ka van chim duhmi a si ve i hi zawn ah hin a Bible ca cherhchan in an ka el sual si le zeiti ṭha i keimah nih chim ka duh deuhmi zawn cu zei dah si ti ahcun Jesuh Khrih nih a kan cah takmi hi a ṭha tuk ti ka ruahmi cu Matthai dal sarihnak a si. A hmaan le hmaan lo, a ṭha le ṭha lo timi nan thleidan khawhnak ding ahcun an theitlai kha nan, nan rak hngalh ko hna lai ti. An theitlai. Matthai dal sarih, Matthai dal sarih caang 15, caang 15 in kan van zoh hmanh lai. Caang 15 in kan van rel lai i Matthai dal sarih caang 15. Nal profet kha i ralring hna u. Nan sin an rat ahcun tuu bantukin an i umter. Sihmanhsehlaw an chunglei cu cenghngia hrang an si. Annih cu an theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai, a ti. An theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai. I khi theitlai atu kan chimmi thlarau theitlai cu dawtnak Galati dal nga cang 20 cang hnihnak chung i phun kua kha a si. Cu vialte he khin aa pehtlai ma tlai lo ti tiang tal hi cu kan kan thleidan thiam men ko lai ti ka ruah. Cu bantuk thleidan thiamnak lila zong cu Cathiang na kan chimmi cu Thiang Thlarau nih a pek hna i mi a pekmi hna laksawng a pekmi hna si tiah kan chimmi si. I cucaah Pathian thlarau rianṭuannak hi a biapi ngaingai hi Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam nih Matthai dal 12 caang 20 le caang thumnak ah Matthai dal 12 caang 20 le caang thumnak ah kan van rel hmanh lai. Aw Matthai sorry. Caang 30 le caang thum si ka van i palh. Ka ṭialmi hma mi kha thingkung cu kan kan zapi kan van rel hna lai. Nan van rel ti ah khan nan nan tha nuam deuh rua ka ti te. Dal 12 caang 30 le caang thumnak. Na ṭhatter ahcun a thei a ṭha. A tlai in hngalh khawh a si kha a fiang ngai. Kannih a tlai tiah kan timi khi kan lungthin a ruat chih usih law Thiang Thlarau theitlai kha Galati del nga cang 20 le cang hnihnak kha theitlai zei bantuk thingkung dah si timi cu a tlai in hngalh khawh a si a kan ti. Cu lio caan ah cu theitlai cu kannih Thiang Thlarau nih kan nunnak kan kungpi a ṭhatter ning, kan kung a sersiam ning, a kung na ṭhatter hau ti si. Thlarau nih zeitindah kan kung hi a ṭhatter? Cu a ṭhatter ning cu a theitlai in nan hngalh khawh ko hna lai ti hi Jesuh Khrih hrimhrim nih ralrinnak a rak kan pekmi a si. A kung na ṭhatter, a kung ṭhatter kha a biapi tuk. Asinain hi zawn ah hin bia kan i hal awk um ve rua ti ka ruahmi cu hi tluk in nangmah le keimah khan na sining cio kha van i hmu ve ko law kan ziaza khi a thor in thor hi ti ko sih. Thor an thor hi sining pi a ṭha kho ngai hnga maw a thlum kho ngai hnga maw? Kha hi tluk kan ziaza a thor tuk cangmi hi a thlum kho lai maw? Hi tluk kan sining minung sining pi hi aa thleng kho lai maw? Mah zawn lawng aa ruat pengmi zei thil tuah paoh i mah kar ka huih lawng te khi si. Cucu hmasa kan chimmi zeizong vialte mah ca in a hmutu hna cu bantuk cu tawk kan si ko cu. Hla kan ngaih ning, phungchim kan ngaih ning zong khi kanmah ca kanmah ca a si. Pathian nih Pathian cu Pathian cu zeidah a si timi nak khin kanmah lei huih lawng tein thil khi a duhmi kan ziaza kan sining mah zawn lawng aa ruatmi pi hi aa thleng kho ngai hnga ma? Cucaah cun Ezekiel nih a chimmi Pathian thawngṭha hi zeitluk dah kan ca sunglawi ti cun lungthin thar a kan pek ahcun a si kho ko lai. Damh khawh ti loin a zawmi minung sining pi kha Pathian nih lungthin thar le thlarau thar a kan pek cun a dam kho ko lai. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih Nikodemu kha na hrin ṭhan hau ko zeidang zeidang nakin na hrin ṭhan hau ko. Na hrin ṭhan i thlarau nih mithar in aan ser ṭhan a si cun na dam kho ko. Na zia a thor tukmi kha na ṭha kho ko. Mah zawn lawng aa ruat tukmi kha midang ca i nun thap ngamh tiangin aa pe ṭhanmi dawtnak a neimi na si kho ko. A hrampi cu zeidah a si? Pathian thlarau, Pathian amah Pathian ṭhiam. Ezekiel chung i a van chimmi te khi ka van rel ve hmanh lai. Thla fatin thla fate in tuan te ah an tlai lengmang lai. Zeicahdah cuticun an si ti ahcun an tohmi ti kha theitlai ṭhaṭha vialte a hnah a uai bal lomi kha sinak vialte an ngeihmi kha zeicahdah cuticun an si khawh? A ruang cu an tohmi ti kha hmunthiang in a rami sa a si. An tohmi ti kha Pathian sin a rami sa a si. An tohmi ti kha Pathian a si caah a si. Mah bishop pa nih a chimmi bantuk khan kei hi Jesuh Khrih bantuk lawh ding cu a zei a pal te hmanh in ka sa kho lo. Asinain Khrih thlarau kha ka chung i a um ahcun ka sa kho ko. Cucu Baibal ca nih Cathiang nih hin Khrih lawhnak le hi tluk in kan minung kan sining pi kha dawtnak cu ka nei kho hnga maw? Pathian thlarau na tohmi ti kha hmunthiang in Pathian sinin a si caah khan dawtnak na ngei kho ko. Zeicahtiah Pathian nih a thlarau in an thuamh cang. Arpi nih a op bantukin thlarau nih an op ahcun na sa kho ko. Na ziaza a thor tukmi kha a ṭhami lungput na ngei kho ko ti hi Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian nih lungthin thar le thlarau thar a kan pek cu a nawlbia he aa tlak in nunnak ding ca le a phunglam zulh in kan nun khawhnak ding caah a si. Paul nunnak kha kan hmuh lengmangmi cu Pathian a nei deuhdeuh amah le mah kha hme deuhdeuh in aa hmu. Keimah lamkaltu tiah aa timi kha lamkaltu ti awk zong ka tlak lo aa ti. Lamkaltu cazin ah aa talhmi kha kei cu Pathian mi hna lakah hin a me bik te ka si ee ati. Pathian a naih deuhdeuh, Khrih a naih deuhdeuh, a naih deuhdeuh i a sining kha zeihmanh khi a hme chin lengmang hmu hi zeitin ah ti kha Jesuh Khrih hi vawlei misual mi vialte khamh awkah a ra i cu misual mi hna lakah cun keimah hi a sual bik ka si. Duhnung lo bik i aa hmuh khawh kha thlarau nih a opmi cu si. Sanain cu nunnak cu midang caah cun zeitluk in dah duh a va nun mu. Paul nih Timote sin i kei cu misual bik ka si ti aa hmuh lio i a sining le a rianṭuannak cu mi tampi caah dawtnak thei tampi a tlai lio caan a si. Pathian kan naih deuhdeuh tikah Pathian sunparnak nih a kan naih deuhdeuh tikah Pathian sunparnak le thil fiang chin lengmang kan hmuh tikah hin kanmah le kanmah cu a hme tuk. Farasi pa le ngunkhuai khawltu pa thlacam bantuk. Bawipa a zoh ngam ding lo dirhmun kan sining khi Pathian nih a kan umpi, a thlarau in a kan umpi, a thlarau in a kan op caan khi a si ko ti hi van langhter ka duh si. Cu bantuk nun lungput cu Pathian duhnak kha tuahnak ah a thazaang a ṭhawng ngaingai mi si. Korin chungah Khrihfabu hna Macedonia Khrihfabu hna cu Pathian velngeihnak nih thuk deuhdeuh in a pilpi hna i an nunnak a chiah deuhdeuh hna tikah an har tuk mangṭam a tlun lio bak a si nain an minung hawi bawmhnak ah cun a ṭhawng ngaingaimi an si tiah Paul nih a chim tikah khan Pathian velngeihnak nih an nun a op hna ning a si. Cucu a thei a tlai ning a si. A kung kha zeitindah a ṭhat ning si? Pathian vel nih a kungpi kha a ṭhatter. A thei a tlai tikah thlarau theitlai simi dawtnak le mi cung zaangfahnak le ṭhatnak kha tlaiter chin lengmang ti hi Khrihfa hmasa hna nunnak zongah kan hmuhmi si. Nang le kei zong hi Pathian nih a thlarau in a kan uk deuhdeuh ahcun a duhnak hi kan zulh khawh deuhdeuh. Cu kan zulh khawh deuhdeuh ah hin ka tuah khawh timi kha kan i hmu lo deuhdeuh fawn lai. Zeicahtiah Pathian hmaika cun kan kan i hmuh ning hi a kan naih deuh ahcun a kan ceuh tuk ahcun kan i hmuh ning hi fiang tuk kan hmuh ahcun kan hmape tiang kan i hmuh ahcun hmai ah a chuak ngam ding khi kan si lo deuhdeuh ning khi kanmah le kanmah khi fiang deuhdeuh in a kan hmuhter tikah Cuti ka ti tikah hin khatlei ah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ṭhiammi cu ralṭhatnak a kan pek an ti. Timote cakuat ṭhiam a si kha. Thiang Thlarau nih cun miralchia kan ser ṭung lo, ralṭhatnak pe kan pek kha. Cu ralṭhatnak kha ninghal khi a si lai tiah ka zum lo. Pathian duhnak hi a ralṭha khomi, a kut a samh khomi nunnak hi a si ko lai ti khi nan sinah langhter ka duhmi a si. Hal duhmi um hnga maw? Hal duhmi caan van i pe pah usih law. Minute 15 pakul hrawng lawng caan a tang i. Elo elo ka pa. Kha a hmasa deuh chung hlan ah khan nan lakah kan umpi hna la timi le Bawi Jesuh nih a zungzal nan sinah caan dongh tiang kan umpi hna la timi zawn ah khan pakhatnak ah a zungzal nan sinah kum la kan ti tikah hin nihin tiang he a kan umpi tiin kan hei ruah le kan sin le kan lak a um ko ah amah kan chawnh lengmang mi thlacam hi teh kan auh lengmang mi hi teh kan sin a um ko mi hi teh caan dongh tiang an um ko ding mi si ko mi hi mi hi zeitin in thla kan sinah um lo caan a si caah maw thla kan cam le kan auh pakhat cucun atu ah khan Kan Baibal chung kan hmuh ṭhanmi cu ka chungah nan nan chungah kum ve la Thiang Thlarau nan chungah a um ahcun thlarau thei nan tlai la ti kha caan saupi cawnpiakmi kha kan si cang. Hihi cawnpiak lengmang kan si tikah nihin tiang a hung hmanh hi kan tlin lo caah maw si maw? Thlarau thei kan tlai khawh lo ruangah maw? Thlarau nih a kan umpi lo caah maw? Nihin tiang he cawnpiak hi kan hauh peng fawn ko rih. Makhat pahnih te kha mitkuh hlauhnak ah. Siseh, si na na biahalmi kha an van ngaih dan kha an mitkuh siau dih ṭha ngai. Ka lawm tuk te bia maw na van ka bawmh i i a pahnihnak tun ka thok lai i cu zawn ah khan ya hi tiang a chawnh piak tiah kei biapi ka chiahmi cu a kung na kung kha zeitin na ṭhatter kan kung kha zeitin na kan ṭhatter kan kung kan ṭhatter ahcun a theitlai a ṭha lai te Jesuh nih a kan chimh bantuk kan kung kha zeitin kan ṭhatter cathiang voikhat hna kan rel bal ve lo i Pathian duhnak a hngal tuk i kan i ruah cu thil har ngai khi do su su kan ni Laimi cu Pathian duhnak hi a pauh in vai pauh usilaw kan duh cu si mei ruah lo pin vai ton phut usilaw va tuah ding khi do kan ruah si lo a kung kha zeitin na ṭhatter A kung kha na rat na ṭhatternak ah hin kei ka chim khawhmi cu Pathian bia kha a si. Pathian bia zeitluk in dah kan i rel kan i thawtpi ve timi kan ṭhatnak nih hin khi kan nunnak ah kan kiangkap tal nih pawngkam tal nih kha thei a tlai ning khi lai rel ngai ko hnga te kha kei kan leh khawhmi si pakhatnak. I a hmasa in a chimmi kha a zungzal kan umpi hna lai ti i a kan umpi lo maw thla kan cam tikah na timi khi mah khi khi amah R.C. Sproul timi nih bia lehmi pakhat a ka duh ngaimi cu anthropomorphic timi biahman ti khi a hman. Anthropomorphism timi khi si. A sullam cu Pathian nih hin minung holh khi a hman ve ti khi kan ti lai cu. Tahchunhnak Pathian a ngaihchiat i ya Pathian cu a ngaihchiat hnga ya ngaihchiat ma hman ve. Sanain minung kan sining aa hrawmnak holh a si. Lamai makha cu tikah maw Bawipa kan umpi ko kan ti tikah khin a kan umpi lo tinak ca a si lo. Minung sining biahman a si. Sakolo mai minung minung holh chungah a khi aa tlum dia tu khi si. Ka van fianter kho ma tek. Pathian ngaihchia cu a ngaihchia lo cu amah cu. A ngaihchia lo nain a ngaihchia timi Bible ca bia nih a kan chim duhmi cu minung nih kan ngaih a chiat tikah zei khi dah a chim duh timi minung sining holh aa hrawmnak hmanthlak khi Bible ca tampi kan hmu e ti kha hun leh khomi si selaw Pathian kan sin a um lo cu si lo nain min, minung holh in kan hman ahcun atu zong han khah rak ka umpi peng u tiah an ti hna selaw ya rak kan umpi kan kan in umpi peng ko ti khi si me hnga sala bia kan chim tikah mah cucu ka chim duhmi a si tiah ka chim duh hei ti khi kan hei dolh i na chim cang ko cu ta ti khi kan hal men hnga sanain minung holh minung sining i kan hmanmi kha kan cohlan ve ding si ko ka ti. Ya cu kan lungfiang cu ti tlawm bik ah ah maw bawipa kan umpi ko tiah kan ti tikah kan lungfiang cu kan lung a fiang i nain a kan umpi lo tinak a sullam kha si loin atu kan timi anthropomorphism timi biahman Pathian zong nih minung holh Khalbat nih cun Pathian aa phuannak zong hi minung sining chung lawng a si ti. Zeicahtiah minung sining leng aa phuannak cu kan hngal bal lo cu mu. Nang le kei cu thlapa cung zong kan phan bal lo i thlapa cung ah Pathian khi zeitin rian a ṭuan ti zong cu kan kan fiang kho hlei lo. Ya ticun minung leng sining ah khan kan hngal kho hlei lo. Kan hngalh khawhmi sining tu ah khan Pathian aa phuan kha biapi bik. Cu cu a biapi deuh rua ti khi i ka langhter duh deuhmi tu cu minung sining holh aa hrawm ca tu ah khan ti hi kan chim hna kha si hnga maw ti khi ka hei langhter duhmi si. Kan umpi peng ko ti an nolh tukmi kha kan rem deuh lo si cu zong cu ka lungtling ngai ve ko. Kha ka lawm na van ka bawmh si a dang tam hnga ma nan van chim cio khan dok kan i bawmh cio si. Kan ti lawm mai zapi nih ngai an duh ve lai e. Keimah lungfian lo sawsawh khi va si ko la le kan hei hal duhmi cu mu. Le Bible ca khin rawl ulh timi te hna kha biapi tuk in khin kan hei rel tawn kan hei hmuh tawnmi khi va si tikah khan atu Thiang Thlarau kong na van chim tikah khan Thiang Thlarau sining thar kan hmuh khawhnak dingah mu Thiang Thlarau kan co khawhnak dingah hin rawl ulhnak lo hin sining thar hmuh khawh si ve ma timi te kha van hal ta kan duh ka lawm. Ka lawm ngai nu i si hrinṭhannak le sining thar kan timi cu thlarau Pathian sinin Pathian nih a tuahmi a si ti kha kan van chim duh bikmi si. Cu kan nunnak lamthluan chung i kan sining dusa te amah lo chin lengmang aa thlennak lamthluan ah khin atu na van hal duhmi rawl ulnak hna hi zeitluk dah a biapit i cu kan i thlennak hna khin rawl ul hi zeitluk dah kan herh timi khi na hal duhmi surua te ka lungfian ning mi te hna khi kan van hmuh khawhmi tam ngai um i khikhi biaknak biaknak kan timi thil a kal dan surua te ka ruah i thil ti khawhnak rawl a ul kho deuhmi nih khuaruahhar thil an tuah khawh deuhnak khi kanmah Khrihfa lawng nih kan tuah lo cu phungki zong nih tuah khawh ko cu I kannih nih kan langhter kei ka dirhmun le langhter ka duhmi cu kha biaknak thil kan tuahmi zong nih khin aho khi dah a kan naihter i a kan hmuhter. A dang biaknak na cun tahchunhnak Bora bata nih cun na ul khawhmi kha nangmah ṭhawnnak ca bak si. Nangmah ṭhawnnak si. Sana kan nih rawl kan ulmi kha kanmah ṭhawnnak si lo ai. Tukforhnak kan teinak ding ca tu a si. Pathian duhnak kan tuah khawhnak ding ca tu khin a va si. I cucaah cun kan kawltung kha kan zohchih i Khrih lawh lei i kan i zohchih lomi rawl ulnak si tu cun Cathiang cawnpiakmi cu a si hnga maw ti khi Yar cun Farasi pa zong nih thla a cam i kei cu rawl ka ul lengmang a ti ko. Sanain Pathian nih a cohlanmi thlacamnak a si lo ti kha Cathiang nih a kan leh khawhmi a si ve bantukin kaa dang ahcun khuachia an ṭhawl ti khan Jesuh nih zeitin a zultu kha ti hna. Ya kan nih nih kan ṭhawl khawh ve lo a ti tikah cu cu lilo ahcun mipa zong kha zumhnak nan ngeih cun zei poah a si kho ko ti cu mipa nih zeitin a leh kha ka zumh sihmanhsehlaw a za lo ka bawm ko a ti. Cu bantuk dirhmun zong cu tampi kan ton ṭhiam hna. Bawi Jesuh Khrih nih zeitin a ti kha hi bantuk thil kong ahcun thlacamnak le rawl ulhnak lawng in a si kho ti kha amah nih a kan chimh ṭhiammi si. Maka zawn ah khan a hmaan hmaan lo hma hmaan cu va thim duh hlah usih ti kei ka ruah. Kanmah pumpak nih kan hman khawh ning le kan i tinhmi kawltung tu cu pial bak hlah usih law Khrih lawhnak le Khrih duh ning kan ṭhan khawh nakhnga mi pakhat ka dawt khawh le ka siaherh khawh deuhnak dingah keimah nih ka duh paoh i thil ka ei kaa cawkmi ka ulh kha aa dawh tukmi si. Sinain midang ṭhenhnak le midang cung kutsapnak le thil ṭha tuahnak um lomi ulhamnak kha zeidah a sullam khi va um hlei hnga maw aa tinhmi kha. Mah mah khi keimah keimah hmuh tawk siseh law pawl hi cu a thlarau deuhmi latin ah si khi Se ka lawm ka lawm tuk. I a pahnih in ka hei langhter duhmi cu kan i palh lo dingah Cathiang nih a chimmi veve a si ko i kan tuah ning lungput tu khi kanmah nih kan i ralrin ding cu a si ko rua ti khi keimah khap tawk in kan lim hna si lo ti siseh ka lawm. A dang tah van kal rih ko law a nuam ngai. E khi kan ka nu. Sapa hi zawn te hin na van kan chuahpiak te ko lai nain hi a tanglei cem te i ci ti al tikulh timi nih Khrihfa deu ti a timi te ah hin hi zawn Ezekiel 47 nak i leikhatnak te hi A cerh le a tidil hna cu an ti kha thlumter an si lai lo, cite sernak caah cuticun chiah an si ko lai, a ti. Thlumter an si lai lo i cite sernak caah chiah an si ko lai a timi hi tawnte hi zeidah Sia ka nu ka lawm tuk. Vei ka catluan chung bak in na van ka hal tikah ka lunghmuih khun i hika zawn ah kei nih ka van chuahpi mi zawn te hi hmasa ka chim bantukin mah Gregory the Great timi pa nih khan Khrihfa hmasa hna nih Bible ca Biakam Hlun kha zeitindah an hrilhfiah timi tahchunhnak ah hi cite al a timi cu Khrihfa deu khi an si ti khin anih nih a phi a chuahmi zong khi ka van tahchunhmi tu cu si ti. I hika zawn ahcun keimah pumpak le hmuhning ah zeicahdah Khrihfa deu timi nakin a ṭhang lomi maw an va si hnga hika zawn ah zeidah a chim duhmi si hnga ti cu ka hngal kho dih bak lo nain a cunglei a fiangmi tu cu a cunglei i ti a ṭhan i ti nih ramcar zong a hei pal tikah nunnak le damnak theitlai a va um ning le cu bantukin rili thi a va luh tik zongah nunnak le theitlai a um ko nain zeiruang dah anih cite a almi hmun a phak tikah cun anih kha aa thlen khawh lo timi tu kha cucu biahalnak awk ngai si hnga. I amah hika zawn hin kan i al lengmang mi Khrihfabu tuanbia vai Jesuh Khrih rat ṭhan tiang kan i al te dawh dingmi cu khamhnak a tlau maw tlau lo timi kong ta hna khin a va si ngai. I hi zawn ah hin a ṭhang ti lomi aa thleng lomi amah bon te i a simi ti nih a va phak zongah a sining aa thleng kho lomi ti hi cu a kan chimhmi si ve ko rua te ka ruah. Biakinn hram in hmun thiang in a rak luang nain a palnak hmun kip ah an i thleng thluahmah nain anih cu a phak nain aa thleng lo. Hi kan Bible ca Salm chungah khin Pathian nih zeizong vialte anmah le caan le ni a serpiak dih hna i mi ṭhalo hmanh hi harnak caan caah a sermi hna a si ti kha a kan chimmi um hi. Pathian nih zeitindah thil a ser ning si ti lei kap khi hei ruah ahcun hi cite al hi an herh ve ko caah maw si ti khi van ruah awk cu si ngai hnga. Nain kei nih van langhter ka duh deuhmi cu a sining aa thleng lo, amah bon a si ko ti khi a fianter duhmi a ṭhami lawng te a kan chim lo. Khuaruahhar thluahmah in thil aa thlen ning lawng te a kan chim lo. Cu lak zong ahcun ti nih hmunthiang in a rak luangmi ti nih a hei phak ve ko nain amah kel a simi sining zong kha a kan chimh chih ve. Cucu kan i zumtu caah cun kan i ralrin awk ngaingai khi si. Zeicahtiah hin Bible ca khin theitlai kong a chim tikah hin Khrihfa nun kong he a pehtlai peng ti hi a kan chimh mi si. Tahchunhnak ah vei theipi kung chiat a serhmi zong kha a tlai awk te si tiin kan pa Dr. Hre Kio nih cun a kan chimh. Zumtu a si ahcun a thei a tlai awk bak si timi leikap in a kan chimhmi zong khi a um ve. Atu ah kan Pathian lawng te nih a tuah dihmi phun si lo kanmah nih duhthimnak he zumhnak he kan tuah dingmi thil zong kha a rak biapi tuk i cucu kan nunnak ah kanmah kan i thim ning kan zumh ning hoih in kan nunnak ah thei a tlaimi a sinak hi a rak biapi ngai. Cucaah cun kan hrin ṭhan hnu zongah keimah dirhmun in cun kan thei a tlai ding a biapi. Kan hrin ṭhan tiang lawng a za bak lo. Ka hrin ṭhan cang ti mah vial hi za voikhat a za lak si cang ti ka duh ning paoh in ka um lai ti kha cu Bible cawnpiaknak a si rua lo ti ka ruah. Mah zong ah khan khuaruahhar phun tuk in Pathian nih hin zingchiar te an thlen rumro lai ti zong khi kei ka zumh ning a si lo. Kei ka zumh ning tu cu Pathian ka naih ning, ka zumh ning, ka bochan ning, sining nih khin kan nun a ṭhan ning kha lai a rel ngai. Cucu Cathiang nih a kan cawnpiak ning a si rua ti khi kei ka hmuh ning si. Ka nu na hal duhmi khi kan kheng kho ma dek ka thei lo. Aw, vai Pathian nih a fiannak an pek ko lai. Nangmah na khi pehzul in na relnak tu ah khan Pathian nih fiannak an pe te selaw ti. Mah vial ka fianter khawhmi selaw a dang ta minute 5 ca kan nei. Na kan hal lo nain Hi ti a luannak hmun paoh ah khan sermi thil nung zei paoh nih nunnak an hmuh lai. Nga cu rel cawk lo an si lai timi kong ah khin keimah nih Biakam Thar i Rom, Rom chung i Paul nih Israel mi hi tah a si kun ahcun hitihin peng hin maw Pathian nih a chiah peng hna lai timi kong khi Paul nih fiang ngai in a kan chimh rua tiah ka ruah i a Bible ca tin ka van rel hmanh lai. Dal hra caang 11nak dal 11 caang 11nak ah Judah mi cu an rilh tikah an rawk taktak maw rawk taktak hlah rawk taktak hlah ti tikah khin an rawk len lai maw atu nihin ni Israel mi hi Jesuh Khrih an zumh lo tikah hitin an tlau len lai maw an thau an tlau thai lai maw timi biahalnak khi Paul nih a tuah tikah rawk taktak hlah. An sual caah cun pei khamhnak cu Jentail mi sin a phak cu Judah mi hnahchuahter awkah cun Judah mi sualnak nih hin vawlei cungah thluachuahnak tampi a tlunter i thlarau thlarau lei in mipaam an sinak nih Jentail mi cu thluachuahnak tampi a phorh hna ahcun Judah mi cu tling tein an i tel ve tikah an i tel ṭhan ve te lai. An i tel ve tikah cun thluachuahnak cu zeitluk in dik a ngan chinchin lai ti hi a kan chimh i si. Cucaah Israel mi zong hi nikhat khat ahcun an i fon te lai, an i tel te lai. Kha caan kha Jesuh Khrih rat ṭhannak vawlei cungah cucaah cun Khrih a rat ṭhan hlan ah hin thawngṭha hi a kar chin lai i Pathian a zum hi an karh chinchin lai ti i a zummi cawnpiaknak zong kha a um i hi zawn te hi langhter ka duhmi cu Pathian biakamnak, Pathian i bia aa kam tikah a biakamnak cu a dih a dongh tiangin amah nih a zulh ṭuanvo a lak caah hin Israel mi nihin i Jesuh Khrih a cohlang lomi hmanh cu dakaw an i tel caan an i tel te lai. Cu an i tel te nak ding caah Pathian program Paul nih an fianter ning khi ruat hmanh law. Judah mi sualnak kha dakaw Gentile mi thluachuah hmuhnak ah a hman cu. Judah mi nih Jesuh Khrih an zumh lomi sualnak khi Gentile mi ca thluachuah hmuhnak a si. Gentile mi hna, thlarau lei mipaam a rak simi hna nih thluachuah an hmuhmi an hmuhmi cu zeicah a si? Anmah hmangin thawngṭha a karh lai, thluachuah an tingco lai, vawleipi ah an lianngan chin lengmang lai. Cuticun Judah mi nih khan an hnahchuah hna lai. Cu an sining cu an hnahchuah hna lai. Cu hnahchuahter awkah cun cuticun Pathian nih khua khan ti kha a chimmi si. Tunai kan relmi ti a luannak ah hin thil nung phunphun an karh chin ah rel cawk an si lonak tiang khin tumpal ti keimah nih ka van pe mi si. Tampi lawmhnak ka nei. Bia ṭha ṭha zong na kan hal. Kan leh tik hna zong ah khin pei nan siaram lomi ngaih nuam lo do ti nan ruah sual si le keimah keimah pumpak in vei nan ka ruah lai. Keimah tu nan ka ngaihthiamnak hnga dingah kan nawl hna i nihin ni caan ah chun nitlak kan chim khawhmi kan chim khawhmi nikhat chungah Pathian nih kan dihlak tein Khrihfabu caah a ṭhangmi, thei a tlaimi, dawtnak ah, Khrih lawhchinnak ah Thiang Thlarau nih a umpi a thartermi kan si khawh nakhnga Pathian nih kan zapi caah thlua kan chuahpiak ko seh. Nan zapi cungah lawmhnak tampi ka nei.